No be small thing dey happen. Since when Yul Edochie decide to go silent, a lot of people no take am easy on Yul Edochie. They don begin dey drag Yul Edochie, say, "Yul Edochie, we dey miss you. Make you come outside now." Ah ah. Who wan come dey advise us as a traditionalist pastor? You know say na only you na be the traditionalist pastor wey e dey the whole world. The only pastor wey dey use tradition take dey preach for church. Oga, they say we dey miss am. Make Yul Edochie come, make e come dey tell them how the gods of the land take become Jesus Christ. Hey, no be small thing o. Na there some people come tell Yul Edochie say they no sabi dance again o. When Yul Edochie wan start the dancing school now, because the dancing step now, most of them, they don dey lose step. Because na when he and Juju Ekwensu dey dance so, na they take dey learn how to dance. Say make they come continue the dancing school. Na there some people come still tell Yul Edochie say, "Yo, yo, yo, biko nu na. Ah, make you do, make you come tell Juju Ekwensu, make e come dey shout Isimiri Jofo. E don tey wey we hear Isimiri cha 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 cha. Make you tell Juju Ekwensu, make e come dey shout." My people, no be small thing o. You see all the things wey Yul Edochie dey do for social media, say na mock, na they come dey mock this man. When we tell this man say enter house, e no hear. See as people come dey laugh Yul Edochie. They come dey use Yul Edochie take dey do caricature. Come dey tell am say come dance, come sing, come shout, traditional pastor. No name wey they never call Yul Edochie. My people, no be small thing o. Before Yul Edochie go free for this thing wey e put himself, e go take time. But anyway, if you go Yul Edochie comment section now, you go see am say things don dey better small. Things don better pass like before. If na before, they for don drag Yul Edochie like one kpomo wey dey inside ogbolo soup. But right now, the thing still less. But that one no mean say people no dey hate Yul Edochie. Because Yul Edochie too do for the social media. The position wey we put Yul Edochie, ah, Yul Edochie fall our hand. Person wey we just dey say make e be president. Wey we just put eye, say no, Yul Edochie, say Yul Edochie will be Nigeria president. As it is now, I no sure say anybody go even gree make Yul Edochie be village local government chairman. They no go gree. With wetin we don see Yul Edochie dey do for social media. Follow Juju Ekwensu dey dance like woman wey her husband abandon for near river. My people, before I go into the full details, make I first welcome una. This na Gossip Big TV. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, Gossip Big TV. Abeg, subscription is free. You dey watch this video, you no dey subscribe. Abeg, do me a favor by subscribing and also thumbs up for this video. God bless you as you do so. To my wonderful and amazing subscribers that has always been here with me and always watching my video, always here, may God bless you all massively in Jesus' name. Inshallah, amen. My people, without wasting una time, make we go the comment section. Make una go see the way people take welcome Yul Edochie for this his silent mode wey e go. The first person write say, from the comment section, I can see that Naija people don't really dislike Yul Edochie. They only dislike him because of Judy. Even brands that would have hired and endorsed him avoided him because of that same Judy. Now, wow. Indeed, a woman can either reduce a man to nothing or bring him up to greater heights. Dear Yul, please stand strong o. Retrace your step. Pray to God to forgive your mistake with Judy. Apologize genuinely this time to Queen May and the kids she had with you. Even if you and May don't come back together as husband and wife, at least you have lifted bad karma from your life. You will see how everything will begin to fall back into place for you. people love you. So this na comment of advice to Yul Edochie, wey we know say na coconut head and he will not listen to the advice. There was never a time when he don't listen to advice. So the second person said, the day you wake up and tender a well-deserved apology to May, regardless of their marital crisis online, in-laws will be so happy. I believe different brand will also reach out to him and be ready to work with him. Key point: good women makes your light shine brighter, while bad women dim your light. Choose wisely. If you are fully back to your senses, we Nigeria will help you beg Queen May to come back. Lizzie Gold, I can see your wife Lizzie has been training you well. Yay. No, don't work. Keep dancing. You must see one person wey go drag am. Everything just dey sweet since o. Eh? This one just come tell Yul Edochie another one. Make una forgive this one. Apologize to your first wife. Believe me, many things will change in your life. Una see am say Yul Edochie comment section, eh, e don change. Yo, my man, my love for you is coming back gradually. Stay at work, biko. Una see am say Yul Edochie comment section don dey change. After how many hours, Yul never repost Judy's sister. Instead, he went ahead to post his own picture. These two sisters tried their best to confuse this man from co-parenting peacefully with his ex-wife and loving kids, and loving his kids wholeheartedly. Now their karma came so soon. No matter how a man dances to your tune, says yes to your manipulation, one day he will break out if only she canvassed for peace without bringing his glory down. Even if he is no longer with his ex-wife, the mockery and supremacy on his ex was uncalled for. You see, ah? Hey, we don hear na, keep filming. Una forgive her. Lizzie has succeeded in opening 3 out of 21 bottles. Let's keep sharing and encouraging her. 18 more bottles to go. Na im be say e still dey inside another bottle. Hey, na wow. Changing your password was the wisest of decision. Something you should have done a long time ago. Now we know the difference in the write-up and post. Back to his senses after three kids. You people are not serious. Oga, go back into the bottle, joor. No be everybody go forgive, but at least the comment section is better than before. Debunking the video Judy has posted in style. So, and I no know language wey speak o, whether na Igbo, make I pass am. Come be like mumu for my eyes. Person wey I dey look up to, see, wey I dey look up to see before. Now, na for ground I dey find am. Twa. Oh. Na juju ekwensu finish this man o. Okay, pastor. This one, Mr. Obasi just dey laugh up and down. Wetin happen? It is not too late to right your wrong. Reconciling with your older kids. It might be difficult, but try and make it up to them. Looking so old than his eldest brother for just 3 years of public fornication. Look at his forehead like Father Christmas. Abeg, no vex. Make I read that again. Looking so old than his eldest brother. Just 3 years of public fornication. Look at his forehead like Father Christmas. Different from 20 years ago while married to Queen May. Hey, God. Make una take am easy o. Hey, ogini na-eme. I know you are going through difficulty. In fact, you are depressed because Because of how you treated your ex-wife, especially your children. All I want to tell you is that take it easy on yourself. You can now see that there is difference between relationship and marriage. Very correct. Yul o, have you heard? Wetin you say make e hear again? Una wan kpai this man. Like what we are hearing? Dem say, like what am I hearing? Dem say Yul don leave Judy. Abeg, make una gist me na. Make una gist me na truth? Judy Austin has showed me that I will also get love with two children. Hey, you choose a woman over your career. We dey wait for you and Judy madness. Make una no break up o. Hey, else thunder go fire una too. You never see, Yul Edochie, you never see anything. Your life is destroyed. Ah, this is too much now. Yul, go back to your wife before it is too late. Queen May can still consider you. No, she no consider. You don hear now. We know you are now at work and not with Juju anymore. I don read comments tire. Me sef o. Hey, say AY teaching his daughter how to drive, and you came to my mind. Yul, your daughter you drop off uni on her first day, graduated without you by her side. You threw away a wonderful family because of kpekus wey full everywhere. Why hasn't AY rushed to remarry? Are you asking yourself? You already jumped on Lizzie, then take kpekus swear for you. Judy has resigned from Isimili Ejiofor Everyday Praises. I can't believe she can retire so quick. Hey, God. Look like the bottle has finally opened. Thank God for you. Hopefully you don't eat Judy food anymore, else you will return back into the bottle. It is better not to be truth if you and Judy has problem. Eh? We go to drag you, cause you no go rush person daughter make babies within 3 years and abandon her. Na Judy I even blame, cause she no get sense. She be think say na May she dey do, not knowing she's doing herself. All your mates in Nollywood were busy making money, adding value to their life. You were there making babies. You mumu. More grace o, we love you and your family. You for no work. I hope you will be patronized even. I don miss una Facebook content o. Judy no get access to post on your page again. If not, she for don post her Mamalawo sister birthday, pretending to be you. Lo. All of us dey work, rest. Shame on you and your family, fighting over another man's property. The dancing king go and dance. You, don't worry, you will be fine. I know you have been caged somewhere. Just surrender your heart totally to Almighty God. He will revive you once again. What you did to Queen May, no sensible woman will accept you back in her life. If you have changed, go back to Judy. She don't need you. She is not ready to waste her money and properties on ungrateful family. Medicine after RIP. Una no dey dance for us again. Hey, abeg o. Abeg, make you and Judy come give us dancing step now. You know how to draw attention. So Queen May right now, why would you choose Judy over May? This isn't normal. Ha. God will deliver you. We don hear. May the heavenly super glue that has glued your marriage of 3 years to Judy not loose. It is stinkiness. Hey, Isimili Ejiofor, the finest and best in the game. Chai, una don finish this guy. Make una allow this man rest in peace. I just tire. Yo, today na Augusta birthday o. You have not posted her. to wish her a happy birthday. This is unlike you. When are we getting our dancing video? Apple this work. When are we getting our dancing video? Ample, this work thing, Joe. Call your hype woman o. Must all your movies be about frowning and forming hard man? Improv. Yul, we are still waiting for the tsunami you said you and Judy coming to Abuja will cause. You don't post, relax, Jagaban will fix it. At work, filming, you no dey go home. And so, Isimili Jof, Isimili Jatakata for. Keep filming, sir, and make sure you don't stop. Efulefu mumu. God put for your mouth and you say no, na devil only go better for you. May just made a statement, God will judge you both. That statement may tara, but na wow, my people, no be small thing. They finish Yul Edochie for that place o. So they say make e return back to May Edochie. Which May Edochie? Una see the comment section of Yul Edochie. Una see the comment section of Yul Edochie. Na God na go deliver that man. Anyway, to some people thinking say this comment section say e tough, I just bring am come outside to let una know say Yul Edochie comment section don calm down. Before, wetin dem dey write give this man, eh? Wetin dem dey write give this man? I no know as Yul Edochie take dey sleep, dey wake up. But right now, the comment section don cool down. That means this woman, Ekwensu Romasi Mami Water, na she be the real bad luck wey dey smell follow Yul Edochie. Even if Yul Edochie no return back to May Edochie, which will never happen, which we definitely know that it will be very difficult. At least let Yul Edochie let this woman go. Make e just start afresh. This woman, the bad luck wey dey follow am be like he goat. From distance, na e dey smell, dey spoil everywhere. If she just dey near Yul Edochie, everybody go just dislike that man. Every good thing go dey run from her. Yul Edochie, use your brain o. This woman no bring anything good to you, but bad luck and backwardness. My people, make una leave una comment for the comment section. This na Gossip Big TV. Don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen.